Hello guys, welcome back nati kit u te o. Tuni jong video neo khat na sem kit u hitin na. Tua hi kei ina ka um hi o. Ina ka um in, chuti ka mu in ina ka um in. Phat sot tah hi kei jong ina um thei lou ka hi in. Ipi chu hile, tua ina ka um tah jeh in na, video neo khat tabang ga information tabang a na. Ga ti le tai ina ka um tai ti chu kan hetsah u hin. Tuni jong video neo khat na ve u hitin na. Kan sei diu hi hoitah in nei ngaipi uvin lang na. Kei hi ina hi um behseh lou ka hi in. Ina jong behseh lou ka hi in. Itia pat a in le lou va jong um behseh lou mi ka hi in na. Tua hi ve leu chun ka in jong hi kan vetsah diu hi o. Ve leu chun, che che. Lai bag jong hi na mu diu in che hi. Kei von ho ahi o. Abona kei von ho hi lai a hi bag sunga kiban koi tup mai te ajeh chu ipi jeh ham tile. Ka in um lou na sot val ta, ka chen jou lou akihe pon na. Chuve ka toka stand a ka von hi um behseh lou hi o. Kei von kiti ho hi um behseh lou hi. Ina ka chen jou lou iti le, ka darling nu hin ei nodoh dam kata ka von ho jong gotsa ka koi jing ahi in na. Langa ho. Ei hoi langa jam mang ta mo. Potdoh le kilom in na. I dam uva le, jing le thai le. Na pot kisem lang ina kiche u. Iti di bou va na itai. Ajeh chu ina, i toh ding dol kitong talou, i bol ding dol kibol talou hi a chu kati. Jeh chung hi di ana. Tamjo hi na het diu chi jeng le ho, tamjo hi gamgi a bou kiboi tan na. A jin sunga i toh ding, tham ding, tampi um jong le kidalha a. I sei ding ham, khonung ding joh kigel a kipang ahin. Insunga hi boina hahsatna ijat tu jong le, um jong le na. Kiche behseh lou, kikhat behseh lou ahin. Abang bang phat um tan tu chunga hi kei jong, chuti ti di tai na, chuti ka mu a chu in ka hung ahin. Chomkhat hina ka um din ka kipah in na. Chuti eipe ho, lamkai ho chunga jong kipa thu ka ga sei kit in na. Chung hin tin, na het na chu ahi jeng in, insunga hi avat pa hin lang ipi jong le, atamjo hi kin ka vet lou hi tan. Na, ka loinu le hin atamjo hi ka chapa school kaina di hen lang, teng le, ipi lampang neh le chah hen lang, ipi lampang le, abona hi, ka loinu hin abona avet jing ahi na. Lo thei thei na, lo a, hol thei thei na, hol a ta chu suhto mai mai a na. Ta chu in chen hi bol mai mai ka hi uvin. Ti chun ipi gal khat bai in nei ham no, na genthei uvin kei jong ka genthei in na. Ahivang a chu amasapen a thupi pen chu itabang in haosa u tin, itabang in le lou, building jat jat tung jong le hon gam le go i nei lou le kan lou ahi na. Ni khat le khat noiya i kun tho tho diu, khat in ei neh mangpi tho tho diu kan lou ahi na. Hia chu, in le lou chu thupi behseh ka sa pon. Henge mihem in kho vang chu thupi nai na. In le lou chu thupi ka sa behseh pon. In le lou jat jat ahilou le nom tah tah in sa jong leu hen. Mi khut noiya gam le go i nei lou uva, mi khut noiya i kun uva le chun phat khat teng le i kilahpi tho tho di ahi ti pa chu in het cheh diu na. Hia chu, kei hin, in le lou sanga ahilou le, in loupi tah tah hoi tah tah sa a nom tah chen sanga chu ka ti a. Gam le go hi kinei masa hen lang, i teng le i chen ding, i bol ding, i toh ding dol kitong le tai, keima lunggel khat chu ahi thouvin. Ahivang chu na mi ho lunggel hi, na het chu ahi jeng jingkah kholona tui khai ding a ngai. Tui khai te, tui khai te, ta tui pu ding a jong ei kou hin. Ka kipat lou hin a, tui bel ga put chu ka gel le. Ei ha. Kipasal sah deh dua ong. Him le thal kichoi a, thinglhang a, arms, full arms a, ki um a, kivah, kisu va, kitou va, chu la ngau nga bel ga put di ka gel, ka kija cha, ka kisei ni. Min ei mu dong chu, ka kijapi in na. Ahivang a chu, ti ho chu thil pha ahi in na, non vang, na ji te ven bol uvin ti le na bolpi diu hi o. Kei chu le, ti sei da, mi lungtah khat kei a, la ka bol lou thu bou hi in na. Kithopi thei thei na, chuti um kom le, i ji cha teu kithopi thei thei na, kithopi ji diu ahi ti chu ka seidoh nom kit in, ka jat ka nam mi ahilou le, ka Kuki Army a ka pankhompi ka loi ka gol upa cheng ho koma ka seidoh nom thu hin tin na. Ang le, na het diu khat chu chu chung hin tin. Atamjo hi, kei jong in ja kan sei ma bang a chun na, mi ho lunggel hi, ahet hah mama in, het hah in kiti le, na het nu chu ahi jeng in na. In iche le ihom tho ji dan dan u hi, in iche le ihom tho ji dan dan, toh ding tham ding hen lang ipi ding hen lang, sutin hung kah ta na, ta koma jeng jiu hi vang eiho chu la, he nu chi jeng in na. Mi jan jong nop tah kimu lou, bang khat le jan pung khat pung ni le eikithou a duty kipo ahin, kilel ji ahin na, kichol man lou. Tuchung deh deh chu kei thengpen a sei leng katoh gei a mai lha jeng ahi. Katoh gei a mai lha jeng dal me kihop na. Teng le, kem hen lang duty post mun, ka umna mun a, ka duty mun a, ka umna mun a, katoh jeng mai lha jeng ahi. Ka gop lha jeng na. Ka lhun til a chu ka chen ho chu mi tai chet chet ahin. Achaina langa chu mi, kati. Tuka ka chen ho chu lhageng gam ahi ta chu, acham cham a hung kitang lha ji ta. Ka gop lha jeng na. Achu jan jong nop tah kichol ji lou ahin, imong kimu thei ji lou ahin na. Jan imut lou na tamjo ahi jin. Sun jong le kichol ji thei in hin le kei sun imu mi, sun imu mi kahi kit poi na. Nikho hung vah lhah kiti chu itobang lel jong lang kamo imut lou mi kahi kit in, sun hi ka imu thei kit poi. Ya, ka tahsa chu gop lha jeng. Ya, tuchung in a kahung a themkhat kivah thao ding kati. Ya, in kahung lhun le toh ding tham ding sei lha jeng jan hi hung kichol man le la. Chulai, Senapati langa nel, Assam nel ti ho. Gari ka tol kit Assam nel ti ho, ka kai kit na. Ta chu kimangcha kahin. In kahung lhun a le kei chu toh ding dang umlou gari ka tol kit ding na. Song le nel ka kai kit ding ti chu ka thah jin. Koi tabang song le nel dei nom mong le nin contact thei u hi toh nai louvin na. Nangho koma free a vang chu ka sei nom poi na. Kati le nangho koma khat nin free a hijat jat nei kithopi u ta hung sei ding vang chu ka nom poi na. Toh ding le nin seipeh uvin ka toh peh diu, ka thah peh diu che, che, nahon themkhat khat na nei kithopi nau chu kei dinga jong atong, kei dinga jong aphatchomna ahi na. Toh ding tham ding le nin seipeh uvo, song le nel hen lang, ipi jong le, tata ni ka koi in, in mun dip ding nanei uva jong le, in mun dip na thei tata khat jong ka koi in na, kong kilep ho na, ka dip peh thei u ahi. Hichu ka ga seidoh nom kit in na. Chung in tin, nang jong nahet soh kei diu hin, insung hi kigenthei mama jeng in, gal le tol hi jeng na, gal le tol lai hi jeng. Ipi chu le genthei lheh jong le, ibai lo diu ham, gam le goi nei hi jong le ham, chusang, gam le goi neilou uva le chusang a hi, hahsa jo le genthei jo hung hi diu hi na, khonung teng le. Tu chunga hi, itobang in ka, gal le tol sung in business hijat ka bol in, hijat ka nei tai, crore crore chunga ka tou tai ti jong le, chun gam le goi neilou uva le khonung teng le, nanei nagou jouse khat in nalah peh thotho diu hin na, kan lou hi. Hijeh chun tu chunga hi hapan a pan ilah khom cheh diu, pan, ta chu, ikitho khom cheh diu na, gam, igam del u hilou le, Asia UT beh idel doh got lou uva le, nyo teng le, eiho dinga chu, gentheina bep ahilou le, inei igou ho jong mi noiya ahilou le, idei banga hin manchah theilou diu pa hi gel le, pohnat le lainat um in, hijeh chun tu chunga hi hatho a hin kitho diu na, hin pan hon lah khom cheh diu ahi ti pa chu ga seidoh nom e, hiche a kipah e.